Biag ti tao. Ket ita, isagutmi kadakayo ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti tao. Ha? Ha? Phoebe, addakan? Wen, Fred. Ayupkayo. Pudno gayam ti naidanon kaniak. Phoebe, kua, Lolit, agpelleskan, ta pumanawkan. Dika pay pumanaw! Agaagaw a babai! Arayko! Ang buhokko! Arayko naman! Phoebe, huston! Nagturedkayo metten. Agaramidkayo iti milagro. Ngem diyo ilak ti ridaw ti siled? Hay! Agsublika! Baybay-amon. Pakawanennak koma. Nailaw-anak. Ngem diak ay-ayaten daydiay a babai. Isu ti mangsulsulisog kaniak. Naglawa ti bakrang a pagalaan iti rason, Fred. Kasta ti kunam itan, ta natiliwankayo iti babaim. Pakawanennak koma, Phoebe. Ay-ayatenka. Joy, anakko. Apay a dimo imbagbaga ti ar-aramiden ti amam ditoy? Kanayon gayam ditoy balay daydiay a babai. Ngem apay a dimo impulong kaniak? Kua ngamin, Mami. Mabutengak ken ni Daddy. Oh, agrigrigatak a mangmangged idiay abroad. Ngem kastoy la gayam ti isubad ti amam kaniak, anakko. Mami, please. Saankayo koma nga agapa ken ni Daddy. Kasano a saankami nga agapa ket kasdiay met ti inaramid ti amayo, anakko? Mami, pakawananyo koma ni Daddy. Nagsorry metten kadakayo. Nasakit ti inaramid ti amam, anakko. Diakto pulos malipatan daytoy. Kurt, ayabam ni manangmo. Ha? Apay, Mami? Pumanawtayo. Panawantayon ti amayo. Ania? Ngem Inyempakekon dagiti kawesyo, anakko. Ipanawkayon ken ni Joy iti poder ti amayo. Mami, papanantayo? Adda nasapulak a pagabangantayo, anakko. Panawantayon ti amayo. Ania? Phoebe, saan kadin nga agbaliw ti pangngeddengmo? Agpakpakaasiak. Didak koma met panawan. Itedkon ti wayawayam, Fred. Nawayakan a mangisangpet iti babaim ditoy balay. Awananka iti bain. Agparintumengak iti sangoanam. Pakawanennak. Saanen a maulit ti inaramidko. Ala, umaykayon, anakko. Pumanawtayon ditoy. Mami, didak guyoden. Mami! Mami! Saantayo a pumanaw? Saan man a natangken ti uloyo. Umaykayo ketdin. Darasenyo! Phoebe! Dimo ipanaw dagiti annakta! Phoebe! No kasta, pimmanawen dagiti aginam, Fred? Wen, Tata Isko. Saanak a makatrabaho a naimbag ditoy opisina. Ay sus, kitaem a, ta amangan no maapektaran ti trabahom, barok. Ay, no sikanto met ngamin, apay a dika nagan-annad? Wen ngarud, Tata. Nailaw-anak. Ket agkitkitakayo pay iti daydiay a babai? Saanen, Tata. Adda awagmo? Dagullit a talaga daytoy a babai. Isu ngamin ti mangideldel iti bagina. Diak la ngaruden panpansinen. I-off ko man laengen. No kasta met la dinaka sardengan, agsukatkan iti SIM card mo. Wen, Tata. Come on, honey. Sumrekkan. Thank you, honey. Ditoy ti pagab-abanganmi kadagiti dua nga annakko. Nalawa met gayam, honey. Manipud ita, kamengka metten ti pamiliami. Isu a dika agbabain, ha? Bumalayka metten ditoy. Phoebe, Ania diay indanon dagiti appokok kaniak? Pudno kadi nga adda lalakim, anakko? Nanang, saanko a lalaki ti insangpetko. Ta nagsinakamin iti asawak. Ha? Naaramid ti asawak ti saan a maiparbeng. Di aramidek met. Anakko, saan a nasayaat ti kasta a panagrasrason. Ammom a dakes, ngem apay nga aramidem? Nanang, wagasko daytoy, tapno marikna met ti asawak ti impariknana kaniak. Ania? Napukawen a namimpinsan ti panagayatko iti ama dagiti annakko. Ni Hildo itan ti ay-ayatek, Nanang. Daddy! Daddy! Ha? Anakko! Agyamanak ta nagawidkayon. Dimin kayat ti agsubli iti ayan ni Mami, Daddy. Wen, Daddy. Ngamin, addan sabali nga asawana. Ania? Ala, sumrekkayo, annakko. Sige, nasaysayaat no agnaedkayo met laeng ditoy balay. Kailiwkayo unayen. Baybay-anyon ni Mamiyo. No kasdiay ti kayatna nga aramiden. Apay a nalidayka, honey? Kua. Ay, kailiwkon dagiti annakko. Pinanawandakon. Asino ti napatpateg? Dagiti annakmo wenno siak? Kua. Saanka kadi a naragsak iti dennak? Saan man a, naragsakak. Apay ketdin a saan? Naragsakak. Ay-ayatenka. No kasta ngarud, saanka nga aglidliday. Kunak man no siak ti mangparparagsak kenka. Wen, honey. Naragsakak no sika ti kaduak. Maikawaak la siguro, isu a kastoyak. Isu a maawatannak koma. Nabartekka manen a simmangpet, Hildo. Ania koma ti bibiang ti meter? Kuartam man ketdi. Naibusen ti urnongko. Inibusmon. Ultimo tay pagpuonak koma iti negosio. Naibusen. Isu nga awan maitedko kenka. Ania? Inka dumawat iti asawam, a. Adda latta karbengam kenkuana, ta inkasarnaka. Ania? Ay, mandiak met, a. Mapanka wenno saan? Ha? Inka dumawat iti kuartana. Dika sumangsangpet ditoy dagusta no awan maiyawidmo a kuarta. Naawatam? Wenno kayatmo ta sinaankan? Panawankan? Ay, saan a. Aniaka kadi? Ammom met no kasano ti panagayatko kenka. Saan koma met a kasta ti ibagbagam. Pangaasim. No kasta ngarud, ipaymo amin a kasapulak. Inka agdiskitar iti kuarta tapno saanka a panawan, Feby. Nay, apay nga isaldam ta cellphone-mo kaniak, Feby? Kua, kasapulak ti kuarta, Nanang. Ala metten a, uray 1,000 laeng. Ay na, diak met ammo nga usaren dayta a cellphone. An-anuek koma ngay? Idulinyo lattan a no diyo ammo nga usaren. Basta isaldak iti 1,000. Ay, anakko. Ammok ngamin a saandak a pautangan, ta adun ti utangko kadakayo. Isu nga isaldak laengen ti cellphone-ko, Nanang. Ay, ladingitek, ngem imbes nga itedko kenka, itedko laengen kadagiti appokok ti kuarta. Ta ne, awan pay maitedmo kadakuadan. Dika la maasian kadagiti annakmo. Panawam ngaminen ti lalaki a kadendennam, ta daydiay ti mangted iti malas kenka. Sige ngarud, ta innak agdiskitar iti sabali. Ay, ammok a nasair ti rikna ti anakko. Ngem sapay koma ta makaam-irisen. Ay, Diosko, lawlawagam koma ti nakullaapan a panunot ti anakko. Ladingitek, Hildo, ngem awan nadiskitarak. Ngem bay-am, ta ilakokton ti cellphone-ko. Iyegmo ta siak ti mangilako. Ha? Kitaem a, ta amangan no baratenda. Nangina dayta a cellphone. Wen, danagmon aya. Ken wen gayam, adda sangailik no madamdama. Baknang daydiay a gayyemko. Ha? Asino? Basta yam-ammokto kenka. Agisangpet kano iti arak. Agsasangotayonto a tallo, ha? Ni, pati siak, aginum? Di met dayta ti saanmo a kayat nga aramidek? Kayatkon ita, Feby. Makisiatkanto metten. Wen? Sige. Para kenka, honey. Ha? Apay a kastoy ti langak a nagriing? Awan kawesko. Hildo? Hildo? Ha? Saan a ni Hildo toy kaabayko a nakaturog? Ti gayyemna a lalaki daytoy a. Narnekan ti loko. Urnosek ti bagik. Ta rummuarakon ditoy siled. Hello, Hildo. Sadino ti ayanmo? Ken nagturogam idi rabii. Diakon agawid dita. Agsinatan, Feby. Ania? Pangngaasim, dinak koma met rabaken iti kasta. Ken apay a diay gayyemmo ti kaabayko a naturog idi rabii? Nalaus ti bartekmo idi rabii. Dimon malagip ti napasamak. Binayadannak ti gayyemko. Galante nga agbayad. Ania? Ayupka! Inlakom ti dayawko iti gayyemmo? Wen, ammok nga agungetka. Isu a goodbye. Agsinatan. Ta addan sabali a mahalko. Bye! Diosko! Ha? Apay a nadekorasionan ditoy uneg ti balay? Happy anniversary, Daddy! Ha? Anniversary? Ni, wen gayam. Nalipatak payen. Anniversary-mi nga agpayso iti inayo. Happy anniversary, Daddy! Agyamanak, annakko. Naragragsak koma pay no kaduatayo ni Mami ania, Daddy. Koma a. Daddy, adda tao. Sumrek! Naimbag nga orasyo, annakko. Fred, mabalin kadi ti umay? Ha? Feby? Oh, Feby. Agyamanak ta nagawidkan. Fred, pakawanennak koma. Ammok a saanakon a maikari kenka. Ngem umayak latta agkiddaw iti pammakawan. Kasta metten kadakayo, Joy, Kurt, annakko. Pagbabbabawiak ti inaramidko. Napakawankan, Feby. Mangabaruanantayon. Wen, Mami, lipatentayon ti napalabas. Ammoyo, nakaragragsakak, ta mabukel manen ti pamiliatayo. Agyamanak, annakko. Fred, lakay. Pakawanennak koma. Ken happy anniversary. Happy anniversary met, Feby. Ay-ayatenka. Imbes a balsem ti nangpasakit kenka, pakawanem ketdi ket tulongam a mangilinteg iti nagbasolan wenno nagbiddutanna. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami.